Bari bane. De Jong siyo yari? Siho yari. Niho yari De Bari Jong. abakinyi bane, sindavyibuka neza, ariko De bari Jong abakinyi niho bane. yari. Bari abakinyi bari batangura kuko batagaragaye mu rukino, bane gusa. Frank de Jong yari ahari. Ego, yari ahari, akaba ari umukinyi umwe hagati atagaragaye. Rafinha. Okay, yari Daniel Olmo. Yari Daniel Olmo. Daniel Olmo niwe atari ahari. Ego, yari Daniel Olmo. Rafinha niwe atari ahari muri urwo rukino. Ego. Ariko garuka urabe mu nkino ziherutse FC Barcelona itsinda umugwi wa Real de Madrid, uza gusanga Rafinha afise uruhara runini cyane muri izo ntsinzi. Cyane. Si uko? Ego. Mu rukino rwa Super Coupe Barcelona itwara igikombe no mu rwa Real de Madrid, Ego. batsinze ibitsindo bigera kuri 3-2. Rafinha atsindamwo bibiri, aba homme du match. Impact nini y'intsinzi ya FC Barcelona yagaragaye kuri wa Rafinha nyene. Uriko uranyumva? Bivuze gute rero? Bivuze ko FC Barcelona, uriko uranyumva, ni nziza cyane. Wumva ukuntu Toni Kroos yabivuze: FC Barcelona ni nziza, yariteguye mu bijyanye na zino nkino za hano, mahiganwa yo muri Espagne. Irahagaze neza kuko muri Espagne arashobora gutsinda umugwi wa Celta Vigo idafise Rafinha, arashobora gutsinda Celta Vigo idafise Pedri Gonzalez, arashobora gutsinda imigwi itandukanye yo muri La Liga idafise abo bakinnyi wovuga bakomakomeye. Uriko uranyumva? Ariko mu nkino twita ko ari nk'ama grand rendez-vous, FC Barcelona biragoye ko ishobora gutsinda umugwi kanaka udafise Rafinha, idafise Pedri Gonzalez. Uriko uranyumva? Ni ekipe nkuru nyine bahuye nyine. Uriko uranyumva? Rero muri UEFA Champions League, nk'inkino nkazi zose je nozita nka grand rendez-vous kuko ni ihiganwa ry'abagabo, ni ihiganwa rikomeye cyane. Uriko uranyumva? None ya Barcelona niyaza gukina ihura na Arsenal, ihura na Paris Saint-Germain, ihura na Bayern de Munich idafise wa Rafinha, idafise wa Pedri Gonzalez, eske urabona ko FC Barcelona ifise ico cizere cyo gutwara ico Reka gikombe? nagusigurire, bwana Winston. Yego. Buri ekipe igira aba cadre igirako, buri ekipe igira abakinyi ba key Neza. players. Ariko ekipe nziza imeze gute? Niyo Paris Saint-Germain twavuze ku Ekipe mwaka uheze, nziza ifise amahirwe yo gutwara ivyo bikombe imeze gute? Ni bien équilibré, c'est une équipe équilibrée, ibise ice collectif. Kandi Barcelona yo collectif irayifise, ahubwo ni ekipe ya Barcelona usanga ifise ibibazo mu ma secteur atandukanye, ariko atari ekipe mbi. Buri ekipe igira abakinyi igira ko buri mwaka. Ekipe ya Paris Saint-Germain ku mwaka uheze, haragize igihe tuvuga ngo hamwe yo Benikisha Hakimi n'umugabo witwa Nuno Mendes, kazoba kabaye aba fullbacks babiri gusa babo. Bavuga ati, bakazovunika gusa kazoba kabaye. Ariko Imana irabaha namba Paris Saint-Germain ku mwaka uheze yari yatanze iki, bamara saison Dembele atavunitse, Doué atavunitse. Dembele yaravunitse. Aka muri Champions League ku mwaka uheze yavunitse no mwaka. Dembele yarabuze mu nkino zimwe zimwe. Muri Mondial des Clubs niho yavunika, Champions League bamaze kwitwara. Na Champions League hari urukino yasivye. Hari mu phase de groupe. Hari inkino atakinye muri Champions League yavunitse Dembele, ariko ntiyamaze igihe kirekire. Okay, ibyo ndabyumva. Ariko muri Paris Saint-Germain washobora kumubura Dembele ukamubona Desire Doué. Bari bafise abakinyi benshi. Wabura Desire Doué ukabona Barcola. Reka, reka. Ese uno munsi muri Barcelona ubuze Pedri wobona nde? Reka ibyo bintu, reka ibyo Muri bintu. Barcelona uno munsi ubuze Pedri ubona nde? Na Paris ivunikisha uwita Vitinha, nta mukinyi w'urukundo bakinisha ajyana. Eske Barcelona yatsinzwe nande? Dembele niho yarari? Inde? Barcelona. Oya, jya ni Barcelona y'uno mwaka mwa. Dembele niho yarari. Ni Barcelona nyene. Eri Barcelona y'uno mwaka nayo igitangwa na saison ntiyari ekipe nziza. Barcelona ibaye nziza mu kino gihe, mu nkino zitanu 10 za nyuma, sinzi ko tuvyemeranye. Igitangwa na shampiyona Barca yari mbi cyane, yari mbi gose. Ni ekipe yatanguye shampiyona ari mbi cyane bidasanzwe, sivyo? Rero niyo Paris twavuze ngo twari igikombe cya itwara ibikombe bitandatu umwaka umwe, yari isaba abakinyi twavuga ngo hamwe bogira ikibazo bakavunika. Robert, mbwira imigwi igera kuri ibiri uha amahirwe cyane yo gutwara iki gikombe cya UEFA Oya, ni mu Champions bwonko League. Barca ntirimwo. Mbwira imigwi ibiri igera kuri ibiri. Oya, ni Arsenal na Bayern de Munich. Sawa, genda urabe Arsenal effectif ifise, genda urabe Arsenal Ekipe effectif ifise. nziza cyane. Uno munsi Arsenal ntogira ubwoba ngo wabuze Bukayo Saka. Oya. Uno munsi Arsenal ntogira ubwoba ngo wabuze, ndavuga Declan Rice. Baraguze ubita. Ntogira ubwoba ngo urabuze ngo Kai Havertz, ntogira ubwoba ngo urabuze Victor Gyökeres. Kubera iki? Ifise effectif yagutse, ifise, ndavuga ngo Victor Gyökeres mwiza, ariko nubwo atohaba, uri kurumva ufise uwitwa Gabriel Jesus ashobora kuza mbere na rimwe rimwe agatanga ibaro vyiza gusumba uwo Victor Gyökeres. Reka. Eske muri Barcelona iyo ubuze Pedri, ninde wundi ufise ashobora kuza gutanga n'igice c'ivyo Pedri atanga? Reka nagusigurire igituma. Ubuze Yamal, ninde wundi ufise ashobora kuza agatanga n'igice c'ivyo Yamal atanga? Niyo Arsenal uvuga, bwana Stone. Ego. Hari abakinyi b'aba cadre bavunitse, icyo ikibazo gikomeye cyane gutwara UEFA Champions League. Nde nande? Akago kagaragara. Arsenal ivunikije axe babiri, Gabriel Magalhaes. Ariko ufise Mosquera ashobora kuza agatanga ibaro vyiza gusumba no Gabriel Magalhaes. Reka ndagusiga igituma ata UEFA Champions League botwara. Bavunikije Gabriel Magalhaes, bakavunikisha n'umugabo bita Saliba. Abakinyi basigaye bari abakinyi bo gukompeta rw'u Rwanda rwa Premier League, atari abakinyi botwara Champions League. Tekereza. Ndabikubwije ukuri. Timba. Reka nabikwereke. Timber ntibamuzana muri Ajax agatanga ibiharuro vyiza. Byaranagaragaye ko ino ekipe iyo ivunjisha n'abakinnyi bikomera cyane. Bakina match urukino rwa Chelsea the Blues, ekipe ifise carton rouge itagira mu magara yeshi n'ubita Saliba, ekipe bagomba bayice. Nabwo igitsindo cabonetse cavuye kuri Bagomba bayice. Oya ega, Gutsinda igitsindo. ntushingire ngo Oya. ngo ekipe ngo yabaye mbe, ngo kuba ngo idafise banaka. Ndagusigurire. Hari igihe ekipe ishobora kuza itari en forme yose. Nagombye gusigurira iki, bwana Houston? Buri ekipe ifise aba cadres igirako, igihe ibabuze biba ikibazo gikomeye cyane. Nta ekipe nimwe yigira ivuga ngo none uvunika iki abakinnyi ngo bizomfasha gutwara igikombe. Biragoye. Buri ekipe iba iri hano ivuga ngo hari aba cadres mfise, ariko mfise n'aba backup. Ahubwo ikibazo kuvuga muri Barcelona, Tugaruka ukaraba. muri Barca, kuvuga uku, Barcelona ifise abakinnyi batangwa mu kibuga, ahubwo irabuze cya gihe habaye ikibazo n'aba backup ifise. N'ekipe ifise effectif noneho nabitahura, ariko kunsigurira ngo Barca ngo ni ekipe ubona ko atari yotwara mu buryo bumeze gute mu gihe yavunikishije abakinnyi, birumvikana, ariko Ega nivyo nyene na Toni Kroos yavuze. Siko yavuze. Niko yavuze. Yavuze ngo Subiramwo amajambo. Yavuze mu gihe bovyuka nabi, niko yavuze. Bovyuka nabi. Bovyuka nabi. Urakoze. Nta ekipe n'imwe isaba cadre igira ko bakavyuka nabi yotwara igikombe, ntiyibaho. Mumvirize gatoya. Ntibaho n'imwe. Mumvirize gato. Ubundi Toni Kroos yayivuze neza, aravuga ngo ekipe ya Real Madrid, FC Barcelona ni ekipe nziza, ubwo mubona ashaka Na buke buke. Tunabisubiyemo no majambo wanashaka yanavuze kugira ngo tugende buke buke mwumve neza na neza ivyo yagiko aravuga. Yavuze amajambo akomeye, aravuga ngo ati ekipe yitwa FC Barcelona ni ekipe igaragaza ko ari ekipe novuga ngo nziza kuri uno munsi, novuga ngo muri ati Barcelona ukina bumwe mu buryo bwiza bwa mbere buryoshe kuraba mu mupira w'amaguru i Buraya, bushobora kuba ari n'ubwa mbere, riko bafata ama risques menshi. Ico ni ca mbere. Ku munsi mubi wa Pedri Gonzalez, Urakoze. Ku munsi w'imvure, ku munsi mubi. Murinde mubane mumvirize neza. Ku munsi mubi wa Pedri Gonzalez, Lamine Yamal canke Rafinha, umugore we wose Ushobora gutsinda FC wobakura muri Barcelona. Ku Champions. munsi mubi. Merci Ni ukuvuga ngo ngaho None yavuze bakeshe kuri batatu. Mu gihe baje bakinye urwo rukino batari en forme, Urakoze cyane. Avuze neza mu gihe batari muri bwa buryo bwiwe batari mu bwiza. buhe bwiza, Ni nkaco kimwe muri forme. Ni nkaco kimwe no mu gihe baba badahari mu kibuga. Si uko rero nashenda. Ko nango si uko. Si uko, siko sigura byo, tusigura ibyo twasomye, ntibisigura ibyo by'imvune. Nta mvune yigeze avugamwo. Yavuze ku munsi mubi wawe waje ugakina nabi mu kibuga, performance. Ni performance yavuze. Ntiyavuze ngo bavunitse, yavuze mu gihe boza batameze neza mu rukino. Riddick, umukinnyi Precisa. atameze neza Precisa, no mu gihe adahari, Yavuze yavunitse cyangwa ntahari. bihushaniyeho ibyo bintu. Bisa. Ubundi ndabibabwire neza, umukinnyi ashobora kuba ari mu kibuga mugabo asa ko atari mu kibuga. Agasa nuko atari mu kibuga. Ari mu kibuga Ni mwerekana urakoze. ariko arakwiza. Umva, Pedri akaba ari mu kibuga ntabe wa Pedri tuzi. Urakoze, barahari. Eske atandukaniye Oya, na Pedri ntibisa. atari mu kibuga yavunitse? Ivyo ntibisa. Ah, Iyo ni Robert. question ya performance, mon frère. Wagombye guharira, ariko Si uguharira. sawa, ego, nuko nyene bimeze, nuko nyene reka tugutahure muri ubwo buryo Iyi nyene. si imvune. Eka tuko dusoma ibya turi kwese yavuze. Ivyo ni ukuvuga ngo twiyumvire ngo bisa nk'ivy'imvune, siko yanditse. Ivyo yavuze sawa. Ariko akabazo mfise kavuga kati umukinyi dufate muri uno munsi yoba atabonetse ku rukino n'undi mukinyi agiye kuba aja mu kibuga indani Ntagire ico mugabo atanga. ntagire ico atanga, itandukaniro Ntibisa. Ibintu ntibisa. rimeze gute? Udahari bazovuga ngo ekipe itsinzwe, bazovuga ngo habuze naka, ariko ari mu kibuga bavuga ngo ni performance mbi yabaye naka ari mu kibuga. Ivyo ntibisa na gato. Ariko hari umuntu ashobora kuba aja mu kibuga ugasanga Ivyo ariko rero arekeza abandi. Ivyo ntibisigura ngo iyo si imvune, iyo ni question ya performance. Performance n'imvune biratandukanye, mes chers amis. Ni mu gitari ico kintu, n'ibintu bibiri Sawa, ntacu bitandukanye. Tugende rero kuri iyo performance mu gihe Kuri performance, abo okay. bakinyi batoba ari beza, Pedri Gonzalez na Urakoze. Yamal n'uwitwa Rafinha, Neza cyane. by'ukuri Barcelona twofata ko ari muri ya nzira yo kuvuga ngo nta gikombe ishobora kuba itwara ca Champions League? Urakoze, ubivuze neza. Aho rero kinagutahura neza cyane. Mu gihe Barcelona performance y'ibita Pedri itari nziza n'ubita Rafinha na Lamine Yamal, nta gikombe botwara, biragaragara. Uko ni ukuri 100%, kuko Ariko bari mu mvune yo gitwara. Bamwe mu baki birakuncanga mu frère. Ndakubajije. Turiko tuvuga ibya Toni Kroos, mu frère. Sawa, nanjye nzanye imiti wanjye bari mu mvune. Basi Ridike, duhinduriye débat, uvuge ngo mu gihe bovunikise abakinyi ba Pedri n'ubita Rafinha, duhinduriye débat basi. Je nakubajije ikintu, bari mu mvune yo gitwara. Turi kwijambo rya Toni Kroos. Vuga Toni Ariko je Kroos nabajije yavuze. ikibazo ariko. Oya, kumbatse ikindi kibazo, ariko navuga ikindi, ego uriko urancanga. Ngo je nabajije ikibazo. Oya, rinde bane nishi. Waheje kucishura. Bari muri méforme, nta gikombe Oya, bitwara. sindaheza. Bari mu mvune naho. Sinasigura, mon frère, ndiko nishyura Ridike kandi uri kuri micro ya kabiri hari ya gatatu kuncanga yakuja mbona Wilson nako nasigura ikiri kimeze gute. Rero mu gihe Pedri Gonzalez bigaragara ko performance wiri hasi n'ubita Rafinha n'ubita Lamine Yamal, nta gikombe batora. Kubera iki? Ubwiza bwa Barcelone bugaragarira hihe? Ko abagabo bagera kuri batatu, siko? Hari impact berekana ko ni ya ekipe bari mu kibuga performance ikagaragara ko ari mbi, yitwara nabi, sivyo? Yego. Kandi tubizi ko bwana Ridike. Mu by'ukuri, kugira ekipe ntugire aba cadres bayobora projet cyangwa bayobora umugwi, rimwe na rimwe usanga ntibigaragara kenshi, ntibikunda kuboneka kenshi mu migwi. Ekipe iraba nziza, ukabona ko ekipe ifise effectif iri bien équilibré, ariko hagira wa wundi asera umutwe gusumbya abandi. Naco gituma kubwira ngo mu gihe rwakamvye urugamba, rwabaye urugamba, ninde mukinyi ahari asa nk'urushije abandi ushobora gukora ikintu kuta exploit individuel, akaza akabikora ku giti cyo, kuko ari wa mukinyi mwiza? Ego, ekipe yabo ni nziza yose, ariko hari umukinyi mumwe mwiza muri bo wo wundi uvuga ati mu gihe vyabayanye tubiharure kuri inde? Kuri naka, kuri Lamine Yamal, kuko vyanse Raphinha, kumwe ngo biramwankiye, ekipe biranse, Raphinha kaguma uhangisha uvuga ati Raphinha araza kubikora, Raphinha araza kubikora, Pedri araza kubikora, Lamine Yamal araza kubikora, kubera ko nibo abakinyi ubona ko ni inyenyeri zande? Za FC Barcelona. Rero nakoresha ndakubwira ivy'ukuri, Toni Kroos ibintu yavuze Barcelona, nashaka nakubwira n'ubu tuvugana, genda ufate Yamal ntaheme, ufate Raphinha ntaheme, ufate n'ubu Pedri ntaheme, ekipe ni mukagunira, ntiyikakaza, yita ukubita ugakubitira mu mufuko. Ariko Urashobora no gufata umwe, ekipe ntiyinyagaze. Ariko hirahira ugira imana mbi, abakinnyi performing neza, ekipe igutsinze iragukubita ikakwandagaza, umupira ukawurondeza itoroshi isi murayizi. Yesu niwe wigeze kumbwira ngo ari ibisimu ngo vyakira ngo vyarya amapire manini. Urutara hariya muri wakumurikira hariya warongereza. Naco kitubona kugira ngo biba bikomeye cyane. Liye Barcelona rero, tugiye kuraba uburyo bwa performance, l'équipe ubona ko hari aba cadres ifise, ariko nundi je namvuga ngo si question yabo gusa, ni défense ya Barca. Je simona ko twari gikomeye cyane Champions League. Barcelona ni umuguba mwiza mu gihe bariko bakina jeu collectif. Iyo jeu collectif y'abo bakinyi bose bagize umugwi wa FC Barcelona, umwe wese arazana qualité yiwe, akayihuza n'iya mugenzi we, igatuma umugwi uba mwiza cyane. Bivuze gute rero? Iya qualité ya Lamine Yamal hari ukuntu iba nziza cyane, ikaryoha mu gihe tubonye ibaye associée n'iya qualité ya Pedro Gonzalez. Qualité ya Raphinha hari ukuntu iba nziza cyane, ikaryoha iyo ibaye associée na qualité ya Lamine Yamal. Mu gihe rero habuzemo Lamine Yamal, biragoye ko ushobora kubona bwa bwiza bwa qualité ya Raphinha neza nk'uko dusanzwe tubumenyereye. Mu gihe habuze Pedro Gonzalez, biragoye ko ushobora kubona bwa bwiza bwa ya qualité ya wa Lamine Yamal asigaye, ngo mu buryo bwiza cyane buryoshe ushobora kuyibonamo. Witwa Girishaka Livingstone yavuze ngo ati ikibazo ndababaza, none bohava baja mu kibuga bose atari beza? Hashitse kutubwira bashika kuri batatu. Kandi biza pe. Yatubwiye Pedro Oya, Gonzalez oya, na na cyane cyane mu na gihe Raphinha. Ariko birashobora gushika bose bagasiba mu kibuga ko bagira imvune rimwe. Ivyo biraba. Ivyo birashika. Yego. Ariko uranyuma nico gituma nagume ngarukamo n'ikintu c'imvune, kuko biragoye ko ushobora kubona Lamine Yamal, Raphinha, Pedro Gonzalez ko bose boba mu kibuga ntibamere neza, ariko biroroshe cyane ko ushobora kubabura mu kibuga kubw'ikibazo c'imvune. Ariko Kuranyumva, niko nazaye ku kintu cy'ukuntu FC Barcelona ari wa mugwi uri mwiza kubera ko hari ama jeu collectif ari mu mugwi. FC Barcelona iba nziza kubera yuko Lamine Yamal yahujwe na Pedri na Raphinha, ugasanga ivyo abakinyi bagera kuri bane canke batanu batumye FC Barcelona iba nziza. Ariko irashobora kuba mbi kubera yuko habuze umwe muri ya trio y'abakinyi bagera kuri batatu ashobora kuza gukompleta bwa bwiza bw'abakinyi babiri basigaye mu kibuga. FC Barcelona ikina na Chelsea the Blues, yarushijwe na Chelsea the Blues ibintu byose bishoboka, ariko uravye urwo rukino, Pedro Gonzalez siho yarari, Raphinha siho yarari, ariko Yamal niho yari. Na Clasico bayitsinzwe. Robert Lewandowski niho yari. Batanu. Ferran Torres niho yari, ariko kandi mu nyuma Pedro Gonzalez yagarutse arinjira asubiriye kuri kurumva, ariko nta cahindutse, byagumye ari bya bindi nyene. Bivuze gute rero? Hari iyindi qualité ibuze ya wa mukinyi umwe ashobora kuza kugira ngo zibe combinées, zishobore gutanga umusaruro mwiza, vyitwa ko FC Barcelona yabaye nziza ya jeu collectif. Rero yabaye kuko ubwiza bwa Ferran Torres ntibushobora kumashingana na Lamine Yamal ngo vyitwe ngo yuko ngo FC Barcelona ngo yabaye nziza, canke bimashingana na Pedro Gonzalez ngo vyitwe ko FC Barcelona yabaye nziza, kuko hari kunywana kumaze kuba hagati y'abano bakinyi bagera kuri batatu: Pedro Gonzalez, Raphinha, Lamine Yamal. Uriko nyuma bigatuma rero Ferran Torres ahabaye, ikintu asabwa ni finition gusa, ikintu asabwa ni ukumarira, ni guheraheza, kuko ibikorwa vyamaze kubikorerwa n'abandi basore bagera kuri batatu. Rero ivyo rero nivyo bituma nemenya n'amajambo ya Toni Kroos. Bivuze gute rero? Iyo baje atari beza, canke iyo batagaragaye mu kibuga, bagize imvune, umwe muri bakabura canke baburi muri bo bakabura, umugwi wose washobora kuza ugatsinda FC Barcelona. Eske raba umukinyi umugwi wanuze wa be hari ndega baje Strasbourg, ntiwagomba kuba mwiza kurusa umugwi wa FC Barcelona. Benshi baje bakavuga ati ngo FC Barcelona ngo yakijijwe n'umuhagarikizi, ngo yajyamiye ku mugwi wa FC Barcelona. Ubundi uravye FC Barcelona, Lamine Yamal ntiyari ariho, eske ntiyari mwiza? Ariko hari habuze nde? Wasanga hari habuze Raphinha, hari habuze nande? Pedro wewe umengo niho yari ari kuri urwo rukino, ariko Raphinha niwe yari abuze kuri urwo rukino. Bivuze gute rero? FC Barcelona. Ico gihe bagombaga kugwamo izo kotswa n'umugwi wa Strasbourg, kubera ko Raphinha gusa niwe yarabuze mu kibuga kugira dushobore kubona ati FC Barcelona ni wa mugwi uri complet, wuzuye, umeze neza, ushobora gukubita umuntu mugwa uwo ari we wese. Rero bigaruka nkemeranya n'amajambo ya Toni Kroos: iyo umukinya yabuze mu kibuga canke iyo yaje ntabe mwiza, birashobora gukora ku mugwi wa FC Barcelona. Buri mugwi ari wo wose ugashobora kuza ugakora ibitangaza ku mugwi wa FC Barcelona ukawukuramo. Nuko kabisa binameze kugeza muri kano kanya. Kipe witwa Toni Kroos niwe yavuze amajambo avuga ko mu gihe Barcelona abakinnyi bamwe na bamwe harimo Pedri, Gonzalez, witwa Lamine Yamal na Raphinha, mu gihe uwo munsi wabo tumeze neza, bashobora gukurwamo na ekipe yose. Ati rero ekipe FC Barcelona ngo ntabwo iri ku rwego rwo gushobora gutwara rino higanwa bavuga ngo ryande rya Champions League. Nawe uriko dukurikira, ushobora kuba ugira ico ushobora kuba ushikiriza abariko abitandukanye, ariko nivyo novuga ngo turiko turavuga. Ariko kandi umugoroba ekipe yitwa FC Barcelona iraza kwikirakina kino gikombe novuga ngo c'umwami, nayo nyene mu c'umunani ca nyuma, baza kuba bariko barakina ukuri kwamye urukino rwabo baza guhura na ekipe yitwa Racing. Aho novuga ngo ni urukino ruza kuba igihe c'isaha 4 z'ijoro. Hano uvuga ngo igihe c'isaha 4 z'ijoro rukino. Mbonye umuntu muri commentaire, urantunga gatoya, ntago ciriyemo bwana Ridike, ndabona umengo bisa n'ibiguhinduriye mood. Birampindura Oya, mood oya, kabisa. Kubera ko nanse kubirengana, tuze kubigaruka ko mu nyuma, mu gihe niho twari tukiri kuri iyo sujet y'iyo migwi ya FC Barcelona, ubwiza canke ububi. Yitwa Jean Bosco aje avuga ati ngo umugwi ngo uwo ari wo wose, ngo naho yoba ari iyo Arsenal ufise abakinyi batari en forme, ntaho boshika. Na gato ko niko Rega kuri. ntibashobora kuba rega ikintu twagarutse ko nicaye kugira abakinyi bake ugirako bonyene bashobora kugutuma ushobora kuba mwiza, nico kibazo gishobora kugaragara mu mugwi. Ariko uno munsi muri Arsenal abakinyi bagera kuri batatu bashobora kutaba en forme, Iyo ni question ariko hari abandi ya bashobora question ya squad neza, y'umugwi. Neza cyane, nico nagarutse ko rero. Reka adufashe tumire gato, hama tuce tunabandaniza kuri ino dosiye ya Barcelona bakina n'iyo ekipe yitwa Racing igihe cy'isaha 4 z'ijoro. Tuza tunabibwira ko tumire mate gato, hama tuce tunabandaniza twari tugeze. Yes, bakunzi ba Kejo Media, bakunzi b'ibintu b'ibyiza gusa, bakunzi mukunda ibintu bitagase, uno munsi nabazanye ku kibanza kinini, ndibaza murakibona. Iki kibanza, abantu b'Imana, kiri ku isoko. Ndabwiye ko Akejo Media igerageza kupromotinga ibintu bizima, ikagerageza kwerekana ibintu bizima. Niyo mpamvu n'uno munsi nabazanye iki kibanza kiri ku isoko. Iki kibanza gikeneye amafaranga, gikeneye umuntu acubakamo, ariko ayo mafaranga imbere yuko aboneka, reka ndaguhe na adresse ya nyayo. Ni kuri Africaine mu Nyabugete. Aha hantu hari akayaga, hameze neza. Si ha hantu uzoryama ukumva ubushuhe gusa nibwo bugusanga mu nzu. Si ibyo gusa, iyi parcelle ihagaze muri are 4 gusa. Kuri ubwo umaze kuzana umufungo wawe, uca ubona nimero ngaho, hama ugahamagara bakakwiteramwo parcelle. Nuko Akejo Media umenye yuko yamamaza ibintu bizima. N'abandi muba mushaka kwamamaza, muze hano mwamamaze. Karibu, murahawe ikaze kuri Akejo Media. Yes, bakunzi.